det kali. Netum lason son akeso ke non nangtum theklongji, lake tovar lo ma mate langroi lo. Poriborton kali non, khali borton netum rong cheklam rat ke. Nelitum la Rongcheklam ward number 4 along ke nelitum ke di kachiningri ta batai dopiklo, CM lapen EM, MP, MLA aphan ta chiningri dopiklo, lapen Commissioner Sadhana Rongpipi aphan ta chiningri pilo. Lason son akesung ke nelitum hedi, pini det kali. Netum lason son akeso ke non nangtum theklongji, lake tovar lo ma mate langroi lo. Pudam pulote di Borpung Tarapung hadak akesung kepholo, tovar keheno ajoine. Arnisi ta ilitum ta theklonglo, nanglitum la media hoi pen ta nangtum ta langlonglo, la Singhason homosti lo, keso pen kacharchong pen tovar bengchilo. Non ke pudam pulote Singhason ta pudam nangnelo, Borpung Tarapung ta pudam nangnelo. Itum ward number 4 ladak Rongcheklam along hedi medical pen kono 5 minute ta nangne. Laso along netum 108 ta vang un-e. Te laso 108 kevang unji aphan ke CM, EM. Te netum ke ante, netum vote kejok ke, odhikar ke netum ke avelo ma ante ho. Netum jok nak ma. Te alanglitum aphan ke ante CM, EM, commissioner ke paman ke ante netum rong aso jongsi jokje pute alangli ta commissioner man me. Lapen CM, EM ta man me. Ante netum aphan ta nanglangtha. Laso nangkelangji aphansi nelitum, nanglitum media hoi aphan nangkehanglo. Lasi paklang nang, alangtum ta chinipo. Lasi Rongcheklam arat ko-an ma keduk kesung. Pini kesung nelitum adon adon nanglitum ta to lang kethe ajoine si humri dam un-edetlo. Jongsi humri dam unlote mane hem kelang kanglu, ahem chotun chothang chodang athai ta ave. Lasi nanglitum aphan abang ke, media hoi nanglitum aphan pachini alam abang ke paklang nangpo mate rat ta chini nangpo. Rongcheklam arat la-an akesung lo. Kipusi ward number 4. Ward number 4 thang a-development ta ave. Poriborton kali non, khali borton netum Rongcheklam arat ke. Lang kesung, lang nangkanglum aningkan ningkan. Commissioner Baideo Sadhana Rongpipi ta nanglangji pu nanglangbomlo. Isi hini apep nangvanpipo, la thong ponnon, la ponnon pupo nangpipe. Akaprek ke nangpepelo. Athe latum ke kopilo. A-pocket plengdet nanglang. A-pocket plengple pulote latum ke nanglangle. A-pocket keplengji aphan abang ke chetorok la. Athe latum ke BJP asorkar poriborton ke ani a-pocket plengdetsi netum Rongcheklam arat aphan nanglangji ma? Kalima? Te Rongcheklam arat ke ilitum vote kejok ke kopilo alangtum aphan ke, election kejok ke? Ale avedetlo. Te nangli ta thantha. Laso alam to nangli ta thantha. Nelitum la Rongcheklam ward number 4 along ke nelitum ke di kachiningri ta batai dopiklo, CM lapen EM, MP, MLA aphan ta chiningri dopiklo, lapen Commissioner Sadhana Rongpipi aphan ta chiningri pilo. Lason son akesung ke nelitum hedi, pini det kali. Netum lason son akesung ke non nangtum theklongji, lake tovar lo ma mate langroi lo. Pudam pulote di Borpung Tarapung hadak akesung kepholo, tovar keheno ajoine. Arnisi ta ilitum ta theklonglo, nanglitum la media hoi pen ta nangtum ta langlonglo, la Singhason homosti lo, keso pen kacharchong pen tovar bengchilo. Non ke pudam pulote Singhason ta pudam nangnelo, Borpung Tarapung ta pudam nangnelo. Itum ward number 4 ladak Rongcheklam along hedi medical pen kono 5 minute ta nangne. Laso along netum 108 ta vang un-e. Te laso 108 kevang unji aphan ke CM, EM. Te netum ke ante, netum vote kejok ke, odhikar ke netum ke avelo ma ante ho. Netum jok nak ma. Te alanglitum aphan ke ante CM, EM, commissioner ke paman ke ante netum rong aso jongsi jokje pute alangli ta commissioner man me. Lapen CM, EM ta man me. Ante netum aphan ta nanglangtha. Laso nangkelangji aphansi nelitum, nanglitum media hoi aphan nangkehanglo. Lasi paklang nang, alangtum ta chinipo. Lasi Rongcheklam arat ko-an ma keduk kesung. Pini kesung netum adon adon nanglitum ta to lang kethe ajoinesi humri dam un-edetlo. Jongsi humri dam unlote mane hem kelang kanglup, ahem chotun chothang chodang athai ta ave. Lasi nanglitum aphan abangke, media hoi nanglitum aphan pachini alam abangke paklang nangpo mate rat ta chini nangpo. Rongcheklam arat la-an akesung lo. Kipusi ward number 4. Ward number 4 thang a-development ta ave. Poriborton kali non ke khali borton netum Rongcheklam arat ke lang kesung, lang nangkanglum aningkan ningkan. Commissioner Baideo Sadhona Rongpipi ta nanglangji pu nanglangbomlo. Isi hini apep nangvanpipo la thongponlo la ponlo pupo nangpipe. Akaprek ke nangpepelo. Athe latum ke kopilo? A-pocket plengdet nanglang. A-pocket plengple pulote latum ke nanglangle. A-pocket keplengji aphan abangke chetorok la. Athe latum ke BJP asorkar poriborton ke ani a-pocket plengdetsi netum Rongcheklam arat aphan nanglangji ma? Lapu-an si Rongcheklam hala lang number 4 along. Lapu-an ke siksak lo je. Tovar lo ma je. Nangning. Tovar lo ma. Mate. Langroi lo ma. Langroi lo ma. Thang kude ke lasi kude lapu-an kesung lo. Lasi ward commissioner atum tame nanglangji pu drain pen nangbonai pu pubom sitame alam ningje chot. Lasi non pini arni ke lapu-an kesung lo nelitum. Lasi la akethe keding atum sitame, anut anut atum sitame pu vangkon kechak bom sitame pini arni anta klemklelang bangso tovar. Lasi kethe keding atum sitame nanglang nangji pusi neli lo.